¿Qué tenemos para... Bueno, mira, vamos a improvisar. ¿Te parece? Estoy llegando al aeropuerto, saliendo de Puerto La Cruz, y el avión viene aterrizando a Japón. Se escucha la gente que camina por el aeropuerto con muchas maletas. Bueno, son maletas japonesas, ¿no? Claro. Tienen motor. Maletas. Maletas japonesas tienen motor. Y me la acerco al oficial de inmigración y le digo, oficial, buenos días, ¿cómo está usted? Buenos días, su pasaporte, por favor. ¡Oye, genial! ¡Pasaporte! Acá con el código QL. Está hablando un problema en la computadora. La voy a tener que reiniciar. Parece que hay unas palomas que están volando dentro aquí en el aeropuerto. Bienvenido a Japón. Muchas gracias. ¡Taxi! El taxi frenó muy rápido. Abro la puerta. Puro sonido de paloma. Ok.